Abithaa ba mitho kaunti-ini ya Tharaka Nithi boritie akari na kinya Akenya bambirie mitaratara ya kwanda miti biathone bia gucwira ni bira bethaira baicemanakia, akiaria augite biuthurano binindi bia mwingi ni njira injega ya akari kwanda miti kenda utetheria mitho. Samuel Geshima katumenyithicio. Iri njira ya kurikithia mworoto wa nthiguru ya Kenya kwigua iri na gichunchi kia 32 kwa igana kia miitu ugikinya mwanka wa 2032, Akenya bonthe ibabatiri kujukia na gitumi wandi bwa miti. Ugu ikuringana na mumenyeri munene wa miitu kaunti ya Tharaka Nithi, Joyce Nthuku, ura akuuga obici yake ni irutaniritie kurikithia mworoto uju ura unenkaniritwe i Rais William Ruto. Up to 2022, we had to meet our target of 10% tree cover in the country, which we have already surpassed. From the National Assessment Report 2021, we were at 12.13%, which means that we surpassed the target that we were given. Now we are working on a new target, which was given by His Excellency the President during the Mashujaa Day, that we should endeavor to get to 30% by 2032. Indi Nthuku ariuria akari bandage miti biathoni mwanya mwanya biria baigagua bari nabio maturani, kenda batethia gukinyira mworoto uju. The social celebration that we have in our homes, like the birthday celebrations, the wedding anniversaries. Others are what? Celebration of graduation celebrations. We also have the young people have what they are calling what? Kabla mtu hajapata mtoto, baby showers. Si kuna hizo? Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.